Tlangpi le Farawn nal an i zuam ti le Farawn tlangpi pa pakhat Farawn ah hong kan tlawng ti le Farawn pathum nih kan bawmh le tlangpi pa nih Farawn pawl cu a thah deng hna ti. A thah deng hna le tlangpi pa cu tluk i Farawn pathum hi tluk i Laitlang minthang minal khua. Farawn pathum bak i bawmhmi tei lo cu hi tluk lawmlam hin zeitin na nal khawh tlangpi fa nih kan ti le ti. Keimah hi tlangpi ah a pathumnak lawng ka si rih ti. Keimah hi tlangpi ah pathumnak lawng ka si rih ti tikah cun Farawn nih a nal bik a teitu hna pinah khan a nal taktakmi pahnih an va um rih ti si caw tlangpi ah. Tuzan ah kan fian khawh nakhnga ding ah hin Loklung khua cu miṭha an si timi ah khin makai tel diam rua ti hna khin i ruat lai ci. Si ko lo maw? Thianhlun cu phun ṭha an si ti hna khin maw miṭha ka si cang ti khin ruat lai ci. Cinzah cu bawi phun an si kan ti hna khan kan si ai ruat hlei lo. Min zong ah hin kei ka min hna cu Chan Thawng Lian ti si law thangchiatnak pelte ma khi ngei bal lo ding te khi dawk lo cu. Ka pi nih khin zei ruangah ka sak tong kan thei lo. Kan lungfim hlan ah kan thih tak cang. Chan Thawng Lian ah ka ti le ka si ko. Le Chan Thawng Lian timi cu a min ṭha taktak khi si le thangchia kho lo ding, zatla kho lo ding, lungrawk kho lo ding, ngaihchia kho lo ding min khi kai ken natein ka nunning taktak cu hi si. Thlantlang ah kan chuak. Ka pa hi tiphul si. Ka nu hi Thlantlang si. Ka nu a ṭhit hlan ah hin ka nu a ṭhit hlan ah hin Hran Hring nu he an um. Hran Hring nu he fanu pakhat an ngei. Ka pa cu fanu a pahnihnak an ngeih lai ah khual a tlawn kar ah a nupi hmasa cu nau a ngeihnak ah an i rawk i an thi. An nu he fa he an thi. Cucaah cu a nupi le fa an thi dih hnuah Thlantlang ah uan ṭhan a si caah ka nu a ṭhit. Ka nu a ṭhitmi fa upa bik kei ka si. Ka nau le vialte kha kan si. Thlantlang ah kan ṭhang. Mipem bantuk kan si. Ralchiatnak in kan ṭhang. Ka min cu Chan Thawng Lian si. Family in kan ṭhang. Ka u he kan nu ai khah lo caah kanmah pahnih kan i sik poah ka pa kha lungretheihnak in a khat i nanmah pahnih nan i sik ahcun kai that la ti tiang in cawnpiaknak in a ṭhangmi ka si tikah siknak hmun ka phak poah ka thinphang. Bia-elnak hmun paoh sau ka ṭhu kho lo. A ruang cu kan chungkhar nih kan rak hrialmi si. Cu tang cun ṭhangmi kan si. Ka pa hi tama a uan ṭhan ṭuan le bawi bik changtu tiang a phan le a lahkhah hi tangka 200 si. Nihin dollar zeizat chim zok chim zok chim zok kawl tangka 200 chim zok ha pia hram pia 20 kar ko da nazi pahnih chung na phung nan kan chimter le na hei thu le zingkhan ngai khin thiam a hei ti le thiam lo a hei ti sawh khin nan va lawi cu tu do tangka 200 dollar zeizat ti hman nan let kho huaha cio lo hi. Cu wan ṭhan ka pa cu kan sining khi maw ka min le ka sining tak ai dannak kong khi nan i fian cio nak i tuak uh tuzan khi. Wan ṭhan i tamah zung i bawi nawn kan timi kan chungkhar bo ah khi maw unau pariat kan si. Kan unau pariat chungah thluak lei tlamtling lomi pakhat ai tel. Zanhnih khi a van thoh le a hon lawipa ah khin ka nu nih ngapi le chiti leiba a ban rak lakmi pawl kha lamkam lawng tein si tikah kan lakha thoh ni bak khi cu dawr hngak pawl nih khin wan ṭhan chung paoh cu ti khin cuanh si kan inn kal a chak lei cem lungṭial sang ah va si cu ka pa le zung cu palik lian pawng ah va si cu mu. Kai pa khan a pial lo hmanh ah khan chan thawng pa leiba kan cham pah ti la kha tho ni cu bai hat an theih dih cu dawr hngak pawl nih van cham le thaizing ah market ah kan pa fa kan kal le Hawi sacawk an i cu i van dih khawh tlawmpal kan va kal le na ke um ti maw kan van ti. Ziah an ti le kan vokpi fa rai le a fale tlamtlin khawhnak hnga ding caah kan herh ti le man fawi cem na ke khi kan cawk. Kan lawi lakam pa fa hin lungthu pahnih kan ngei hi talei khi buhchumhnak talei khi vokrawl curnak vokrawl chumhnak lungthu ah khan thing kan van tuat le kan hrem le vokpi ca cu kan vokpi ca cu kan hrem le sen ia te kan zia le hreitlung kan lak le kan cik le tan thum in vok rawl bel ngai ngai ah khan peh ti loin bel ngan nawn a hme deuh mi ah khan kan cuan a mei pah cang ma tiah ka nu nih chimhui vom vom phom le kan vom phul le kan cabuai he aw si hmuh bawlung kunnak in a kau deuh Thlantlang peng sui hmuh bawlung kun cu Kawlbaw le Kawlbaw an i naih bik. A ruang nan thei maw? A kur tuk le penalty sut duh paoh cun Kawlbaw nih sut hau. Cu lo cun cho sut in sut hau. Kan cabuai cu minung pariat ka nu le ka pa he pakua pahra. Mah tlum bak ahcun cuticun chiah chimui phulh thak barazi kan nau hniang campa tu Japan ummi pa he thak barazi zong cu dur khat an ṭam fe kan van em ca a van nok le kan thak barazi hi ti a kheng a si le chumhuk thak bare ci te pei i van nawn mi ka si le amah a ek cang hlah ma kan van ti po hen ka nau hniang bik pa i an ṭam fe van nok i a van ei kho po na khat ṭhan peng. Oh, prophet chan lio nu hmoi nu chiti dur bantuk hei si ko hei ka ti. Zei ruang dah a ṭim khawh lo kan ti cu a kut i ai benh mi bu pawl kha van chiah ta hna la. A van nok ah khan a kut i ai benh mi bu kha van chiah ta hna la khat ṭhan peng cu. Mah cu kan ṭhang. Le Ka min le ka pa tama usi ṭhan ah i duh usi hmu sinak le kan dirhmun kan zanhnih lakha a thohmi in kan i cawmmi ah hin nake pakhat te kan cawk khawh le a thaizing bak khan a tikor khi a ban lak ṭhan si. Lei zan lei chiar kan kal kan tlung. 1997 Bible sianginn kum hnihnak ka kai lio ah hin Hakha in Thantlang ka va tlung le zanlei sangah kan nu nih zanriah kan pekmi ah hin kawm tlawmpal le facang tlawmpal a ho si loin tikuluk kan rak ei rih. Zeicah ti cun vuanthan san nih a kan zat ti lo, tangka laknak kan ngei ti lo. Cu tluk in kanmah chung lawng khi siseh law ka chim la lo. Kanmah level minung pawl khan rak si viar ve cio cu. Le cucaah cun atu i na min le atu i na sining pi khi na si tak maw si tak lo timi khi na chuahka atu tiang khi van fonh viar hmanh law na min nih a phur kho maw, atu numnak khua nih khin a phur dih kho maw, van i tuak ve cio ti duh ah khan ka chimmi si. Chan Thawng Lian le Cinzah ka phurhmi hi Tiphul khua hna ah cun ṭha ngaimi lo nain Tiphul in Thlantlang in Thlantlang in Rengkun in American in kan kalnak vialte khi kan van chawhpinak ah khin zei vialte nih khin dah kan min pin i kan van phurh chihmi thilri a tam ti khi nan ruah khawh nakhnga ding ka chim. Tangruk kan si bak ah khan a yi khin chuak. A yi khin timi nan theih ko la Kawlram pumpuluk siang nan khar. Cu ahcun Thlantlang ah kan um le siangngakchia vialte kum khat chungah kan rawk dih. Kum khat chung kanmah ṭhirual taruk ṭhirual pawl Thlantlang chinchap kum khat chinchap inn pawng i lawaka zung um chinchap lawaka timi nan thei ti hnga maw? Hmapung ṭin tuahmi pawl lawaka zung khi Thlantlang lungṭil sangcel nge lak hen inn dot hnian um le lawaka zung i rianṭuantu bawi pawl kha Zinuai cian a sapaw leih lawng te chun tlak a ding le zumi an si le kan ni tangruk pawl cu kha kha khana tar pawl nih kuak an van zukmi an van hlawt i a mi hlan ni van char kha a ṭhawng cemmi si kan sang ah Cu bo ah cun kan ṭhang kan rawk dih. Ramlak kip ah buk kan sa. A tawinak ka chim cun Chan Thawng Lian Thlantlang fa cu tang ruk in Tiphul Hakha peng khuate innza le ti ummi te ah ṭhial ka si. Kai ṭhial le cuka hmun ah cun cawngsia pakhat sinah ka um i kum hnih chung zarhkhat ah zarhpini zing lawng facang kan ei. Zarhkhat ah zarhpi zing lawng facang kan ei i a dang ni ruk paoh cu hitia bel in kawm kan cuar le mah ei khim te lengmang in zingka buh bel hitia tein lum i ei si. Ṭhit um puai a um cang ti khi sa kan ei caan a si. Christmas a si cang ti khi sa kan ei caan a si. Cu dirhmun tein a ṭhangmi ka si caah hin Chan Thawng Lian timi le ka nu le ka pa le ka phun min chim menmen hin ka sining a huap kho lo ti hi zakhat ah zakhat kai fian tikah hin ahodah ka si ti kai fiannak hnga ding i a hramthok lawng khi si rih. A hramthok lawng si rih. Dawtmi u le nau hna tuzaan i thawngṭha kan ngeih dingmi ah hin na hramthoknak tein ahodah ka si ti na thoknak dingah mi hi keimah kong in ka chimmi si. Keimah kong in ka chimmi si. Tiphul in Hakha banhla zuar ka umnak inn nih an nunnak ding ca an tuahmi si caah Hakha khuathar ah khin bawmthlek in banhla ka zuar le Thlantlang khuapi Fara mi ti ca ṭhin an kan ci ngai nain ka umnak inn nih a herh caah ka tuah. Ka umnak zong cu anmah tiphul mi sawsawhnak cu sang deuh ṭhiam an si rih nain khakha kan pawcawmnak ṭhiam si. Banhla zuar i dir ta rih ti kha ka ning rak zak tuk ve le ka tli le inn tangah ka ṭhumh. A put tete in ka put le inn kam ah khan ti khan Hakha khuathar ah ka zuar. Tang sarih tang riat a dih. Tang kua ka pa le ka nu nih siangkai lo cu si kho lo an ti le Hakha mi sinah an ka chiah ṭhan le ka luat cang kan van ti ahcun ka umnak hna inn kha a rak piah ta na hoi ning cu sabuti a zuarmi pawl kawm a supply tuahtu khi rak si. Vawlei cung sin umnak zong khi a dang rak um hnga lo ma ti awk bak khi si. Hakha sabuti zuarmi vialte khi nan mitthlam an cuang ko hna khi hna pawl khi amah nih khin kawm khi an solh lo. Kawm a puhtu kha kanmah phoih pawl kha ka va umnak hna inn kha si hoi le sianginn lawi bak khin dawr cu zat nih order um ti zat bak khi phawm i a her pakhat hmanh um lo te khin va pu i makha zarhpi zing ah caw saru ei ding promise pek in makha kan rak ṭuan le tiphul in vankhawng kha chuan hong phan cang ti cun inn kan i thawh le lan sung tiang phoh tein a cuai cuai in market thil zuar pawl sinah kan va pe hna. Ah, ai lim ne tu cu Rengkun ah tanghra cu kal cang la ti si okay chan thong le tu nam hmai se ya ti rawl dawr hmanh ah zei deuh hla na ei duh la ti nang ka hal mi pa he Rengkun ah kai ṭhial mak tuk cang cu lio 1993 ah Insing tawngtu kung ah khan kal Ka va kal le ka umnak ding ka u cu ka pa a far fa si le kala he an i um le Rengkun tawngtu kung ah khan an um. Siang kai duh bak ah an mah nih cun kan va kal kan ti le tlanglawng Mandalay khan khung meh an kan cawk piak le khung meh timi cu ṭhutnak um lomi tlanglawng ah khan train ah khan ṭhu le mi tang bak ah zan khuadei kan it. An voih voih zong si dah men ti bak khi hau mi khin si kan it. Rengkun kan phan cang la Kawlram khualipi kan ti kan tlung la kan va umnak ding inn cu pher inn ti bak rak si hoi ko Laitlang inn nak an chia deuh Rengkun inn kha Karen pawl sang ah kan um ruah a van sur ah han siang ka in kan ni kan i hlim la ka tiang in cuti cun tan ni zal ke kan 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 i seh le Rengkun an siang kai zeitin la Rengkun um man cu nan liam lai ka umnak ka farnu nih nan um chung i nan nu le nan pa nih cun zoh khawh hna lai lo ca vok zuau vok kan ti si hoi ko Rengkun ah cun Tawngtu kung timi siang tlang ah khin um tia pipi khi inn hra kan va donh hna zeicah ei bang thletnak ah Zing in an rak thlet le zan le zan riah an ei dih bak hin siang kan lawi khawh hin hitalei hitalei palai kan lak le kum khat chung vok rawl kan thiar vok pahnih kan zua Kum khat kan zumh bak sum nga le zapar va ve bak an si. La kan unu nih khan maka kha a kan cawmnak ding ca hman ve. Kan zuat lo zong ah khan a kan cawm la lo tinak kha si lo nak khan an kan ṭuanter peng. Cacun Laitlang ka va tluk cun Rengkun a hong tlung ti an ka upat ah khin ka chim hnga maw ka ti lai mino rual sin chim ca hau la lo ka ti chim lo ten ka hei um ve ko mu. Tuzaan ca zeidah chim ka duh ti si ahcun dawtmi u le nau hna ahodah na si nin ti tikah hin na chim duhmi tuanbia le na chim duh lomi tuanbia cu um ve hrimhrim la ti hi chim ka duhmi si. Sinain na sining si dih. Na sining a si dih. Na khua nih khua khat chuak cio nan si ko natein nan sining ai khat lomi tampi um lai. Phun khat nan si lai, nan sining ai khat lomi tampi um lai. Unau nan si lai natein nan i khah lomi tampi um lai. Atu zong a solh lakah nan um ṭi le Khrihfabu pakhat nan si natein nihin ni nan tonmi le nan ruahmi ai khat lomi tampi um lai. Cu lio caan i kan i khahnak bik pakhat zeitik hmanh ah thlen awk ṭha lomi cu we are the handiwork of God. Pathian kutchuak kan si. Kha van ka zul kan nih cu Pathian kutchuak kan si. Kan nih cu leitlak kan si. Pathian cu umsertu a si. Kha tuzaan ah mi hi kong te hi ruat hna usih ti ka duh. Siano ihkhun lakah na ngeih rih lomi maw na ngeih ciami kong si loin kan in cawkpiak la ti hna selaw zei ihkhun hna na duh bik hnga? Mm. Tempapedic hei ti ko. Tempapedic hi Louisiana i ka hawi le bor tete in ka tlawn lio ah khan mah ka cung te nangmah ihnak bak kan in tuahpiak an ti le mah kha khua kip a timi hna si ko la zumhnak ah mu nangmah ihnak bak ti le Tempapedic ti le ka it la ka van thawh kheng ka pungsan ning te bak in ihphah khi ai tuah. A ṭha tak cu special khi si mu sian sian timi kha Tampa Bay cio cio zong kha ṭha le chia kha va um rih la American ah cun mah bantuk kha si le a cung i a itmi kha mah zan i itmi kha Chan Thawng Lian kha si. Chan Thawng Lian pin te ah khan Pathian thawng in saya timi te kha van i bunh. Saya le Chan Thawng Lian karte ah khan Pathian dawtnak thawng in DR timi doctor te kha van i bunh ve te ko. Cun a hmai deuh te khan Reverend hna kha van i bunh ti khin kan min te kha hmai ah khan an i bunh cio le minung ngaingai zei bantuk kan si zong kha kan min hmai khi uico Chan Thawng hei ti bantuk cu kan um lem lo. Zawng Chan Thawng hei ti bantuk zong kan um lem lo. Sinatein asinatein Pathian kutchuak kan si ti a cohlangmi minung nih kan ruah chih peng haumi cu Tempapedic cungah zahan ah Reverend Dr. Chan Thawng Lian a it timi cu a catlang cu hmaan. Nain Bible ning te kan chim si ahcun kannih cu zei kan si kan ti cu tunai kan chimmi zahan zan ah kan ihnak khan Tempapedic cungah ho it ti ding chim u ho it Mah nan cohlan khawh lo cun Pathian bia cohlan lo si ko le pe awk um ti lo. Kan i fian khawh nak hnga Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh. Kan nih cu zei kan si ti? Tlak. Who are you? I am tlak. Zo ai dawh lo ngai nain mah khakha kan ṭialmi min ah khin si awk si lo ve. Inn kan cawknak sign kan ṭhumi ṭial awk ah khan si lo i na thinlung catlap ah Pathian hin ai pehtlaihnak ah na ṭial hrim lo si ahcun Bawipa hmai ah hin ser awk na ṭha lai lo. Amen. Amen. Zeicahtiah cun Bawipa nih a ka ser dan tlawm te lawng kan chimh rih hna hi aw. Hi hnu ah hin kan van cawisan hnu in ser ṭhan lengmang kan hau. Ser ṭhanmi recreation kha i ser ṭhan khawh lomi si kha atu nangmah keimah ṭhi ṭihnung tuk taktak mi si. Zeicahtiah kan nung zungzal lai lo ti cu chimh hau ti lo kan hmuh cu Kan nung zungzal ti lai lo ti chim hau ti lo kan hmuh cu. Kan bil tam tuk kan van ti. Kei zong kan hnu le te khan Audi kai cawk ve cu. German motor. Aman khi cu used car kan vai cawk la a fak lem lo nak hen a rawk sual i zohkhenhnak hi aman he zat German motor ṭhami kan cawk ahcun mu. Ho hla mawng la chim u. Ṭha tein chim u. Ho hla mawng la ka pawng a ṭhu ding mi nu te kha nan theih ko lo maw? Ho la ka pawng ṭhu la chim u. Ho la ka pawng ṭhu la la. A taktak ahcun kan nu ṭhu ko la, taktak keimah ka mawng ko la, sport ah ka duh le ka chiak ko la, ka duh le comfort ah ka chiak ko la, ka duh le sunroof ka on ko la. Asinatein atu ai citmi hi tlak a si, ka pawng ṭhumi te hi tlak si i bill hi zat ka pekmi hi tlak caah a si ti kan theih ah khin Bawipa he kan i pehtlaihnak ah ṭhat bik lio caan si ti te hi tuzan chim ka duhmi si. Motor chia te mong ti ka chim naisai lo aw. Motor ṭha ai cawkmi khi mihrut an si va ti hna kan tinak si naisai lo aw. Sinatein Pathian he nai pehtlaihnak zawn te ah khan hi inn chung i um dingmi cu Pathian hmaika cun tlak te si timi lungput na ngeih ahcun Bawipa he nan i pehtlaihnak a hmaan bak lai. Bawipa he nan pehtlaihnak cu ṭha bak lai. Kan fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Cucan who are you kan ti tikah hin mi sin ah tlak ka si va ti law a hrut an in ti ko la cu. Tu cu mi sin i kanmah kong chimnak cu lo cu Pathian hmai ah hodah na si timi question si kan halmi na kha. Who are you in the eyes of God? Pathian mit ah hin hodah na si? You are tlak. You are the clay. Keimah cu tlak ka si Bawipa. Okay. Tlak vawlei cung i ai beih sawhmi si cu nuam maw? An ral ah zeitin an tuah lai? An i nuam la ti ko. Zeicahtiah cun a umnak kha a umnak hmun kha tlak umnak Pathian i a kut ah si ti loin lamkam ah a um caah khan a hman ti lo. Cu tlak cu kan ngakchiat ka cun tlak khi cu a dek bal lomi kan um lo Senthang holh zong tlak si ko lo maw? Laimi vialte nih tlak kan ti ko la dah ka ti lei cet tlak ti ko. Isaiah Isaiah 60 le sorry Isaiah kha kal tuah la Isaiah 60 le sorry Isaiah ka hlau Jeremiah 18 Kha Bible kawl nan i foih deuh nak hnga ding caah a catlap a number thei cangmi nih bak kan au piak u. 562 862 Jeremiah zeizat ka ti? Na hmu maw? Zei hlai ṭial? Mirang holh cun Jeremiah sinah Pathian bia ra i khoika dah kal fial ti cun the potter's house umsernak inn ah khin va kal ti. Um sertu pa nih um a sernak inn ah khin va kal law a ti. A ruang cu Israel miphun le ramdang miphun cuai an i thlainak kong he a tam tuk. Pathian sin an phunzainak a tam tuk. Jeremiah ti tuah. Fa min ai sakmi nan um maw? Nan um lo. Saul hei ti bantuk te um maw? Fa min zia. Saul cu Israel mi vialte rak Kish miphun si. Israel tlangval vialte lakah ai dawh bik si. Ai lek bi a ṭhawngmi si. Inn leng ai chawh a kal a umnak paoh ah ralkap pahra balah ṭokṭok nih an venmi pa si ti cu nan uar lo maw ziah? Sawl nu sawl pa nan um lo. Ziah nan hrial? Phungchimtu pakhat nih Jezebel hei ti caah a zat siat la ṭhat lo lawng si lo hei ti cu thiam ngai. A mui chiat ning hi hei ti. An inn ah rul lut ngam lo. Jezebel. Jeremiah timi ca ai sakmi zong kan um ko. Pastor te zong nih hin Bible siang kan kai hnu ah hin Jeremiah an i sak. Cia Jeremiah nai sak kan ti hna tik belte ah hin a zei zawn khi dah an i lak hnga tiah cun a chim har ngai. A ruang cu Profet vialte lak i a ṭah bek dingmi hi Jeremiah a si. Mah ca cun ṭah bek profet tiah auhmi pa si mah pa hi. Zei ruang dah a ṭah bek kan ti khan a pawṭam i ṭah bek khi si lo, kanmah i ṭah bek khi si lo, nuar ṭah zong si lo, lunglawm tuk ṭah zong khi si lo. Annih a ngeih a chiat tuknak le a lungdongh tuknak i a chuah ni zong a ṭah i Bawipa ka that lawlaw ko a tinak a ruang cu Pathian nih a profet i a hman i kum 40 chung ah hin minung pakhat hmanh thleng kho hna lo. A mi pakhat hmanh cawnpiak kho hna lo. Le Pathian planning si timi kha a hmuh khawh lo caah lungdong. Mi kan chimh hna i kan chimh khawh lo, kan duhning thil kal lomi khi Pathian planning si ti na hmuh khawh lo ahcun na lungdong la cu. Khiti duh lo pi an tonmi khi dah Pathian nih cawnpiak a kan duhnak a hman khawh ve si ti na cohlan khawh tikah khan nangmah nih Bawipa kut chung i nai khatnak na langhternak a si. Ka fale kong zong kan phan te la mu zan khat cu. Na fa khi nangmah duhning siseh ti na duh ma? Pathian duhnak he ai kal ah teh. Ha? Nangmah hi vawlei cung fim bik an ai ruat ma? Na fa caah ṭha bik theitu an ai ruat ma? Ha? Ruat eh? Ruat. Thaizing kong na theih khawhmi um ma? Um hoi hlah. Nangmah kong te na theih thlu ma? Thei thlu. Na samfa pa zeizat? Thei kho lo. Na ke lei hmai ma kau deuh na or lei. Nan ni ta bal ma? Nan thei lo si lo ma? Pa pawl, ka hawi le pa pawl nan bang kan khoi ka lei hla sau deuh khoi ka lei tawi deuh. Nan thei. An can bak nai ta bal ma? Eh. Mah kha kha kan theihmi thil cu si cu. Kan hawipa rum hnik kan ti cu. Zeitin nan ti le na saih ku zin in rum. Ruah khawh tawk in rum tinak si cu. Minute pa zeizat chung ti minute pakhat chung rum ko za ko kun ti minute pakhat chung cu rumter le zei hla ka tuah lan ti le na ngeihmi rel minute pakhat chung minute pakhat chung pakhat nih thum ti sawm ruk kan rel le za zeizat hla na ngeih ti le camphio inn dot nih Lai lei rak si lio si ve cu American si lo cu kan cu minute pakhat chung van ti la tampi nan ruah manh men la champion dot nih meithal phir zun khat cun rangtum pakhat nasin hnih leikuang ṭin za hnih chuak a seih kuzi nih a duh bikmi minute pakhat chung ai ruah khawhmi khi Thantlang nih chawnpa nak a ngeihmi nak tlawm deuh an innpa te ngeihmi nak tlawm deuh lawng khi ruah khawh cu Pathian nih na fa caah zeidah a ruah timi le nang na ruahnak khi tam tuk ai dan caah khin um sertu na si kei tlak ka si timi hi tuzaan nih kan identity si seh ti sawm kan duhmi hna cu si si lo maw? Jeremiah le Pathian an i pehtlaihnak kum 40 chung an i pehtlaihnak Jeremiah a ngaihchiat tukmi hi Jeremiah 29 11 na rel si ahcun Ka zul u, kan timhpiakmi hna cu keimah lawng nih ka theih. Cucu nan caah ṭhatlonak si loin ṭhatnak lawngte a si. Nan techin fapar chan ta ca tiang a si. Pathian he hin an i pai peng Bawipa na khuakhan mi hi a si kho lo ee. Ka rianṭuanmi na ka fialmi hlawhtlinnak pakhat um lo ee a timi vialte khi keimah kan timhpiakmi hna hi nan thei lo a ti. Cu a fian hnu ah cun Jeremiah 29 a phi a chuahmi dawh Profet Jeremiah nih a kan cawnpiakmi si caah. Cucaah cun hika zawn a ngan 18 i Jeremiah nih Pathian aw cu ka sinah ra i ti. Ziah miphun dang na ṭhawnter hna? Kannih na kan thimmi miphun hiti hin harnak kan ton. Nan fiang dih ko la Khrihfa kip nih ziah ka thlacamnak ka leh lo. Ziah hi zong ka ti ve lo maw? Naite ah Europe ram i sorry Korea and Reverend Dr. Hrang Zel nih Chin Academy College a tuahmi ah online subject pakhat ca ka chim hna. Kei ka chimmi cu counseling a si caah khan ralzaam ruang harnak tongmi kha Lailei student pawl ka va leng hna u ka ti. An va lenmi pakhat ah ka va pahniang a thi. Kan innkang ral kan zaam bawkte ah zeihmanh ngei lo kan um a poi lo. Sinain dothlennak ah ka fapa lakah a hniang bik te Bawipa nih a lakmi cu hawinak sualnak zong zeihmanh ka tuah hleimi um ṭung lo. Peknak lei zong zeihmanh ka chambaumi zeihmanh um hlei ṭung lo. Thla zong kan i cam sek ve ko. Cucaah pum zong ka huam ti lo, thlacam zong ka huam ti lo, pekchan zong ka duh ti lo. A ti bak mi kha an um ve cu kanmah zumtu lakah hin. Kha hna kha zumhnak a der bikmi si loin Pathian chalan ve cangmi an si cu. An tonmi a khat tuk tikah khan Bawipa khan chalan. Mikhi zumhnak a der tuk tiah ruat hna ci. Zei paoh ṭha te ko la, zei paoh ṭha te ko la ti he ti i mi lungretheihnak a kin kip lo i karter hmangmi nak hin an zumhnak ṭhawng deuh ti si. Le khakha kai chim duhmi zei dah si? Israel mi Pathian thimmi miphun an kalnak lamthluan ah hin aw kum ngai ta ahcun hell tlak hmanh i thim deuh ding khi a tampi cu an bo ah hin. Cucaah Jeremiah nih kha bantuk question vialte Pathian sin a ngeih tik a life nih ai tinh lo ning i thil tam tuk a kal tikah Pathian nih duhsah tein a khuakhannak kong a chim i Jeremiah ngan 18 cun go to the potter's house um sertu pa nih um a sernak hmun ah khan va kal la timi kha Jeremiah 18 caan nan ngeih cun nanmah nih ṭha tein va rel u. Pathian bia cu Pathian thaw chuah hnawhmi a si caah an nungmi si kan ti tikah hin aw hi Pathian bia hi na rel ciami te hmanh khi thlacam bu tein lungtak tein na rel ahcun na zah ciami Bible zong khi na ruah ṭhan tikah khin a nun caah a cawl dan khi nangmah caah phundang tein a cawl lengmang la. Amen. Bawipa cu tuukhal bantuk a ka vengtu si ramhring lakah a ka bawhter na ti khi nai lawmh caan na rel ah nai lawmh caan bantuk tein Pathian nih bia chimter khawh. Na lungre theih caan na lungre theih lio caan bantuk tein Bawipa nih bia chimter khawh. Cucu an nun ruangah a si cu. An nun ruangah a si. Hika zawn zong ah hin Jeremiah nih Pathian bia a theihmi cu potthahau khin va kal law ka miphun hna ca i khua ka khan dah na lungfiang la a ti ah hin khoika hmanh a fialter lo um sertu pa i um a sernak inn ah va kal a ti. Alright. Can anybody give me some kind of tlak in sermi hrai phunphai pakhat na ngei hnga maw? A tial ṭha takmi hawk ke. Thir deuh an si. Tlak phunphai sermi lo maw? Kawl phunphai in. Khi ka zawn khi ka fale pawl an ṭhutnak pawng khi nan hei hmu ma khi pa pa lei ṭhutnak hriang nan hmu ko lo ma? Tahchunhnak mit i nan philh lo nak hnga ding ka chim duhmi si le. E makha makha na van tlaihmi pi kha ṭha. Ai dawh ma? Ai dawh ma? Mi hi hawl kan te zei zei kan ti pek ah vawlei na chuakmi thil in sermi si ko si te. Mei sernak inn ah hin va kal a ti. Cuka a va kalnak i a hmuhtonmi kha Jeremiah nih 18 ah hin a ṭial i kanmah zong tlak dekmi kan si caah kan ngakchiat lio ke i kai chinchiahmi cu tlak kan khawih i tlak in zeidah kan ser tawn hna kha ṭawlṭang cun kuak pahrum kuak lu Cun cawtum, natum, cawphi ah ṭha tuk ee. Nan siam lio khan voikhat nak ah ṭha colh maw? Ṭha colh maw? A rawk. A cet na hlonh maw? Na duh ning chuak lo te a cek na hlonh maw? Zeitin na tuah ṭhan? Cawh ṭhan. Cet ca a nuam maw? Cet ca a nuam maw? Cet kan si cu. Na pungsan le na khuaruah ning le na tuaktan dan he nai rem deuh lo ti va hmeh ke nuam maw? Hme kan duh lo ahcun Pathian bia rel zong he a nuam bak lo cu. Keimah zong nih ka ton tukmi si tikah khin maw pastor hna van si hnu i van cawnpiakmi van si khi a har taktak cu. Natein tlak ka si ve ti theih ahcun hi cu ai rem deuh lo ti ahcun van hmeh pah hau cu. Si ko lo maw? Mah kha kan cohlan khawh lo ahcun ser khawh kan si ti lo cu aw. Kha a ti bak cu a va khoi a va lak ti. Kha tlak kha a va lak ti. A lak la za lai chan la a um sernak khan a chiah ti. A chiah i cu tlak te van si van khoih van sum hmanh kha a har ngaingai cang ti. Surrender. Mah nih khin zei he lai law ti zei tluk palek palek e nai ti ko zong khin sibawi a thiam zong thiam lo zong khin na thei dah lo. Sekhan nai pia i thu an ti cun na thut hau cu na ka ang cun na an hau. Mah pawl chimh vial khi ngaih ngang i Pathian bia vial ngaih duh khi leng lo kha. Ai kalh taktak mi khi si. Laimi he kanmah le kanmah zei kan vai rel lo ning kan ning hngal ning le an hei khan ni tak ka phalh chom ma kal hmanh ah bok an kan ti le kan bok i sir an kan ti le kan i sir cu dentist ah kan kal la huam sa sai lo i kan ham ban kan ti zong ah celh na lo kan thi chuah mah zong ah kan i in cu kha Um sertu kut ah tak cu zei la zakhat zakhat ai ap cang cu. Zakhat zakhat ai ap cang ku pa nangmah. Khat lei kha hmet hlah ti zong khan au len ti lo. Hi ta lei kha va hmet ti zong khan au len ti lo. A met hi zei ruangah Tinhpiakmi a um ruangah khan tinhpiakmi a phaknak ding caah khan make me and mold me ka ser law ka siam ai timi kha sermi kan sinak i a lungput a hmasa bik cu a si. Jeremiah 18 nih langhter duhmi cu Kanmah man nih kan theih ko mi cu naa tum kan van ser la kan ti la a ki te an i lawh deuh lo hmanh ah duk kan van som ṭhan he ai lo cem tiang kan ti. YouTube ah kan van van kal la making a pot van tiu la man tuah la la tu cu phung zelh nak te khan an zelh kha aw tlak khan chia i ruang se an ti ah khan a ri suaitu te khan chia hi an ti lo cu I ka zawn te kau deuh, i ka zawn te bi deuh, i ka zawn ti bantuk pungsan a chiahnak ding caah khan ziah hau cu. Eh, dawtmi u le nau hna aw. Ziah hau lo ti hna nai ruah sual si ahcun aw. Na hneng hnong le ka hneng hnong hi tam ngai cu. Kan hneng hnong hi tam ngai cio cu. A ruang kan i ṭhan ning ai lo cio hna lo. Kan ṭhannak hmun ai lo cio hna lo e. Fanu fapa kan i lo lo e. Falai fangiang kan i lo hna lo cu. Mah ti kha maw sertu Pathian nih a kan ser i a kan ser hnawhchan cu tunai kan relmi ah khan thil ṭha tuah kho ding in sermi kan si i santlai ding in sermi kan si i theitlai ding in kan sermi kan si. Cu theitlai ding le caan saupi khan ding i sernak process ah hin a ti. Upa ti lo, ngakchia ti lo, recreate ser ṭhan lengmang mi kan si khawh nak hnga ding caah hin mah le mah te hi tlak ka si ti i theih ka rak hau bak i i ap kha ka rak hau bak ti hi hi ka zawn ah kan cawnpiak. A zit lungnami di caan um ko lo ma nan nunnak hin. Isi dang midang kong ka va ti len la na fa le kong hmanh ah na lungmi caan um ko la. Na dawr kong zong na lungmi caan um ko lai. Na nupi cung zong na lungmi caan um ko lai. Na va cung zong na lungmi caan um ko lai. Sinain a si awk si ve ko na ti khawh lo ahcun aw mi sual phawt ding na kawl peng la la na mui ah khan a hmai ah khan Mr. ti zong si lo sual phawt iang Zai ṭha sung tlok ciar thang. Vawlei cung mi van ṭha cu vawlei ah mah tlon i tlong sawh si loin ser ṭhan tu ding Pathian a ngeimi mi van ṭha bik kan si cu. A kan a hnakkar a kan tenh peng i ser ṭhan a kan duh peng i a kan ser ṭhan tikah khin amah diriamhnak menmen i tlak deh a huam tuk ruang khan a sermi si lo. A fehnak ding in a her le lungmit cikcek in a za cang van ti van to le rian pipa vialte ka lim na van ti khan a dih rih lo. Na nun chung paoh cu tuah haumi um peng ko la. Pastor rian ṭuan hna hi tutan phungchim hi lim ti khi um ve si law rian lakah rian fawi bik si hna cu. Tuzarh cu nai lim cang ti um bak lo. Laitlang le thi um ti si le huam na lo kan chim ṭhan hau. Zeicahtiah thawngṭha chim ding in fialmi kan si tikah maw nupi le sik bu phungchim nai fawi ti lo cu. Tahchunhnak ka chim bia na ti. A dong ti a um lomi cu zei ruangah ti si cun kan nun rih caah khan kan i ser ṭhannak rian kha a dong kho lo. Cucaah ka to cang ka pungsan zong hmaan pah cang ko kei cu kai za pah cang ko hi cu keimah cu hawi ka za ko lo hme maw na van i ti ah khin em na zat bak si. Mah kha kan cohlan khawh hau cu. Keimah na ka cohlan khawh lo ruang i taleng ka cheih tuk ruang Bawipa nih phakter a ka duhnak tuan deuh phak ko ding mipi khi tlai deuh ah ka phan lengmang cu. An zai tuk le pek cang ahcun hi hna pawl cu nan nok ti daw Pathian nih Moses nangmah he na ṭhirual pawl vialte he tangta lo lo law nan fa chan pawl tu hi ka lanh te hna la ti cu. Makha pawl phoi in na um duh ah khan na duh ti paoh khan tlon ve ka duh ti paoh khan ton ve kha poi lo. Kha kai za pah ve ko cang. Hi cu ka fek pah ve ko cang. Na van ti ah khan um sertu nih cun em hau ti le a hlan ka cu hmeh tuk tak zit tuk tak lawng si atu cu barbecue nizan kan meh kha ruahna rami pawl khan mithlam cu barbecue it start the process of barbecuing. Tlak ser i a pungsan ṭha cang timi cu zei ruang dah mei em? Ka le tu zei ruang dah mei an em? Fek seh tiah em si lo maw? Fek seh tiah em. Mei ah a em a ti. Cucu hleiriat ah kan hmuh dihmi si cu. Mei ah a em a ti. Cui mei a emnak a sullam bikmi cu a dawh lawng i dawh in a pungsan lawng hi ṭha si loin fek selaw cet kha thlau law zeitin hlah um la? Zei thlau law zeitin hlah um la? Bawlung hna van chihmi nih van khon sual nai zan khuadei thin ha mi ti bantuk a ro lomi cet pawl kan si cu makha. Si maw? Pastor pakhat nih a ka chimh le na tung nu nih ka fale paruk kai ngeih hna le Bawipa dawtnak thawng pali nih hin cun atu tiang ka lung an ton. Pahnih hi si bak an si kho lo. Thlacam rak ka bawm. Hi pahnih hi an cungah ka lungtling kho hrim lo tiah a ka ti le ti. Pathian sinah cun thu ne thla kan cammi lak ah Bawipa hi nangmah an bochan tukmi hringtu nu nih hin fa paruk na pekmi cungah a lungkhan na ummi pali cungah hin ai lawm tuk i pahnih te hi a duh deuh ning in an nun khawh rih lo caah hin a lungrawk tuk caah hin zeidah a lawh hnga pali hi van hrawh hna law pahnih hi van ṭhatter hna law a zeidah lawh hnga kan zoh la tiah thla ka campiak ti. Ne lawm la maw? Ne lawm la maw? A titu kha Pathian si cun na el kho la maw? Kha. Tuzaan caan i kan ruah dingmi cu umsertu a si kei ka tlak ka si kan ti ko a si si ahcun fek deuh seh ti kan duh si ahcun em kan hau. A ruang cu a ro ṭha lomi ṭha te roter lomi cu a ṭhami lo cang ko, ai dawhmi a lo cang ko nain amah te lawng um peng lo caah khan lenglei he ai chuih pahmi nih khan a pungsan an hrawh peng khawh. Le ahodah puh peng la? A cetmi um a ro lomi kha atu nai bantuk a thlak sual ngakchia zei thei lo nih pungsan rawk dih. Macu hrai nih cun a pungsan rawhnak kha hodah a mawhchiat la? Hodah mawhchiat la? A thlatu te ko. A thlatu nih hodah mawhchiat la? Ka cun nan chiahnak hei ti hrawng khan a ti ding khi dong ti lo nan theithiam maw? Atu zan i kan chimmi van donghnak cu psychology of relationship. Minung kan i pehtlaih tik i kan lungput i thil kan i zuam a tlamtling lo. Eh! Ka ban ah ka ṭhih. Eh! Ka khup ah ka ṭhih. Ka ro lo maw ti i check ve ṭung lo midang lawng sual kan phawt pengmi hna khi em ka hau cang ti i hngalhnak i a can ah cun a hlawk bik caan si. Minung kan si ve mi kong kan ceih la teh. Naite kan bu member nu an pa su si tuan peng amah lawng he Sunday school usa pe tuk le a hong rap peng mi khi si. Siapa ka ti le hoi ti. Nai cu aw kai pum le ka lawi ti. Nai pum i di na lawi lo zei hmanh na tuah la ka ti. Silo ca ka chim duhmi um ti ko ring tlang lei kha si ve ko bia ro pah le. Chiti chiti ah ka ṭho panh tu chungkhar an si le ka aw tel van ṭhum deuh ko ne ning ka ti ko aw ka van ṭhum. Le Kan pa nih hin nai pumh tikah hin a ka ti. Na hong lawi tikah hin mi kong ka hmanh na chim kho lo a ka ti ti. Bulletin te kha na van lawipi la la thawngpang theihnak cingah keimah rel dingah a ka ti ti. Na kha ka lawi ka khal ka van an pok khum ka sik le Ziam he kan pastor pa nih me phungchimnak ah minung a si ko mi nih cucu mi kong ceih lo ah lung kong ma kan ceih la thing kong ma kan ceih la ti ko kha ka ti le ka vapa cu ai sum kho ti lo phuzuk ani hei ti cu chim duhmi cu kan zai zai ah khan poinak um lo mi sual kan phawt a poinak um rih lo amah belte ka ro ve maw ti check lo kha cu tlak i si hngalh lo si cang. Step a herh tukmi tu tlolh i a herh lo tukmi ṭhawn tuk kha aho ca dah ṭhat lo? Kamnak ca ṭha lo. Na va ti len mi le na va mawhchiat len mi hna kha amah tlak te ah khan a buai ve mi rak si ko cu. A donghnak mi kanmah kha kan rak i thei ti lo. Pastor lila keimah hmanh hi aw member hi ka dawtnak tein ka ti ka ti hna an thinhan caan um cu. An thinhan caan um tikah hin catluk dawtnak te ka timi hna an thinhan ka van ti ah khan ni chung cu kha lio zong cu ting ka van timi hna cu ka van vei mi hna ti kha kan ralpa he khan kan van i tuai thluahmah. Hi talei ka thlarau kha ka ralpa he khan kan van i tuai thluahmah. Khan talei ah tlak pakhat kha ka van chimh. Kai neih cemmi tlak pakhat kha kan ralpa he khan rak i tuai cia cang nih kha. Nan fiang thiam maw? Kan ralpa van i tuai ve cang la khan cun liva meng nazi pakhat meng 30 mok ning ka 45 khan kan van choi cio cang na. Nazi pahnih pathum chung hrawnghrang kha cu kan mitthlam ah khin a cuangmi paoh kha hna chung palhnak lawngte kha hna chung palhnak lawngte kha hna chung palhnak lawngte a si i Kha chungah zumtu nih cun kei zong tlak ka si ve van timi nih cun kei te ka, ka ro ṭha maw? Ti ruah na van i thok te kha Thiang Thlarau rianṭuan a van i thok bak si ti si. Thiang Thlarau kong an chim tuk le a fiang lo cu. Satan rianṭuannak zong an chim tuk le a fiang lo cu. Sinain kei nih ka fian tawk te cu ma cu cu si. Minung hawi he kan i pehtlaihnak ah hin aw kan ruah khawh tawk ning in a hmaan lo ti kan hmuhmi cu kan chim ve rih hau. Sual kan phawt dingmi hna zong kan phawt ve rih hau. Sinain ser cuahmah mi ka si ti ai hngalmi tlak nih cun aw keimah te khati deuh khan ruat ning law hiti deuh hmu ning law hmailei hin ah khan a ṭha deuh in bia ka khiak kho hnga maw hmailei a ṭha deuh in ka tuah kho hnga maw ti ruah hram na van i thawk te khan Thiang Thlarau bia van chim le keimah zong nih ka ton tawnmi cu aw khati ka timi hna kha khal lio te kan ti lo te khan a kam deuh te hna zong a ti hna ning law ṭha deuh rih lo maw vulei cungah keimah nang mifim fim mi ṭha ṭha mi lungsau an tor ko mi sin ni i lak lo in anmah an tlamtlin ve lo nak tlak phun khat tu ah ka va buai peng ahcun zeitindah keimah cu ka ro ṭhat ve hlei ti la timi Thiang Thlarau biachimnak a hong phak tikah khan umsertu na si kei tlak ka si timi kan identity pi kha a hong lak thluahmah. Kan fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pe piak ko seh. Mi va sai hlah, mi kong ceih hlah ti khi a si lo mi pi khi chim lengmang duh hlah usih. Mi kong ceih lo cu kan um kho bal la lo cu. A hmaan ko lo maw cu? Ceih ko u. Pastor te zong kan ceih u. Capo biatak ka ti kan bu paoh kan ceih thluahmah ka kong he. Lahkhah nan ka pekmi he ci lak in. Kei ti ko ma khan kei zong ṭhut buin ka ei ve la. Nan ni kong ceih awk nan ngei peng ve la na ṭha. Kan kan ni kan ni pehtlaih ning ka ṭha ngai cang le ṭha ngai cang ti cu rak ṭha bal lo ti nak si cu. Mi kong ceih ding si ko sinain keimah lei kap in teh ka ro ṭha maw timi khi zeicah Bawipa nih ro seh fek seh ti duh mi fa na si special sermi fa dah na si cu na min ho dah si Chan Thawng Lian na min ho dah si na chimmi kha na identity tling si lo kha American citizen si cangmi nan kut thlir u ti ahcun hna hnok thirmi le thir lomi nan um sual la Kei cu rianrang seh ti ka duh ahcun kei zong hi thihnak ka luat bal ve ko a timi paoh nan dihlak nan ṭhu ka ti hna lai. Ai direct colh. Nan ṭhu dih cia cang tikah khan mu. Eh kha. American national nationality cu Nationality ti form na phih ahcun ram nation tampi an chuak. Sima. Atu cu US citizen na si cang ca na nationality ti ahcun zei le na phit la? USA na ti la si lo ma? Siri lo mi nih na nationality na ti si ahcun Myanmar si lo Burma, Burma na ti la si lo ma? Myanmar nationality na rak ngei na tein nai thleng kho maw? Ai thleng kho cu. US nationality a kan thleng cu. Thleng khawh si ko lo maw? Nan min nan i thleng kho maw? Malaysia le bang cun min hnih min thum ngai kan ni kan bu pawl le bang cu an fa min lawng ten kai chinchiah hna le rian tuk tak ka rak sokpi hna lio ah cun milai upa pi Khrihfa upa pi an si ko zong khan na min ho ti van hal khala a ziang tuk cang. Le na ID van ka pe ta hmanh ka ti hna. Nan ID te kha ka zoh le form kha ka hei phihpi tawn hna. Kanmah bu cun si lo pakhat le bang cu agency nih khan a bawmtu hna nih khan kai manh lo le agency ka chimh cang hna va kal u law rian a lawng pahnih va phih u ni hnih ah nan ṭuan colh la ti. Zeitin hla kan phih la nangmah lo cun ti ka chimh cang hna form an phih ciami an in pek hna nan vai zoh la le macun nan va phih la ti si. An va kal form chawnh cia hna an rak pek hna an phih an lawi thaizing an au hna lo kiptu an au hna lo a bawmtu hna nih khan hei chawnh hna ziah ka minung pahnih a lawng cang rak phih hna sila thok colh la timi tu tiang nan au hna lo ti. Ah form va phiu na ti kan pekmi hna cu a ṭuan ciami pen si ko cu ti si. Khatal nan fian lo cun sol lakah um ngam ding nan si la lo. A ruang! Vai vai ku ti lam vai ku di ca min he chuah ni he social he A zei si poah khan kan min kan i thleng kho. Kan nationality kan i thleng kho. Zeidah kan i thleng kho rih? Na address nai thleng kho. Si lo maw? Nai thleng kho dih. Nai thleng kho dih. Cucaah identity ti i na ID kan timi nih a kan aiawh lo. Kan nih dihlak a kan aiawhtu cu sertu Pathian i sermi kan sinak ah kan i khat dih. Cun a dang pakhat kan rel Johan a ngan pakhat a me pathum kau tu. Johan a ngan Johan kuat khatnak a ngan pathum. Na hmu maw? Kha kan dihlak van rel hna usih. Pathian nih ah 1 2 3 ti ha phun kan um. Johan a ngan pakhat a hme pathum, a ngan pathum a hme Johan kuat khat a ngan pathum a hme pakhatnak. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Atu ah hin mipem si hi a nuam maw har? A nuam maw har? A nuamnak zong um la, harnak zong um la ruang cu kan chuahkehnak ram kan kaltak caah thil thar lakah kan i peih caah harmi tampi um la. Kha kong cu tuzaan ka chim ti la lo. A nuamnak tampi um ve la ruang cu kan sifak tuk, kan ram chia tuk. Bo si ko seh. CS zong nih cawpi le zute ngan an i zuamnak kong um. A ṭial. CS zong cu China theologian si. China pawl cu kanmah hlan ah hin kum za le 1988 ah khan a rak pem cangmi an tam tuk. Kum za reng lo pi an um cang. Kum za le kum 50 hrawng um cangmi an um cang. Mah i an theologian pa C.S. Song nih a ṭialmi ah hin khua pakhat ah caw pakhat le zute pakhat ngan zuamnak pianpuai an tuah ti. Laimi kan huam ngai cimi pakhat cu kan i lawng la kan kan huam ngai khi Obama le sorry Biden le Donald Trump an rak i zuam lio hna ai lawngmi pawl kha capo hlam an rak i tu rua tiah leiba nih cawk ciammam la kha Rengkun i ummi nih khan US ummi kha van cawh le Facebook lawng si ti lo chungkhar bak nih inn ah an va fuh dollar thong hra nih lawngmi kha mah tiang kha kan phan kan i lawng la. Cawpi le zute ngan an i zuam. Khoika dah kan ṭheh la timi van tuk ahcun aho nih dah tei la ti cun zakhat zakhat fiang cia. Ho nih dah tei la ti ahcun cawpi nih tei ding fiang. Zute le cawpi zuam ding an fiang. Thlaruk ca an pek hna. Cawpi nih zu he ngan zuamnak ding ca kei ka tuah haumi um lo ti. Zu he ngan zuamnak dingah cawpi nih zeihmanh ka tuah hau lo ti. Zu te nih zuamnak a si caah ka tei pek tei lo pek ah ka si khawh chung kai zuam ve la ti le. Zu a simi nih ngan khawhnak ding a lam ummi a theihmi vialte kha tuah dih thlaruk chung. Keimah ka chat member ṭhing a simi Bron Lian te hna pawl atu Biak Hmun Sang te hna pawl nan thei hna ma thei lo dak peih thong ai ai telmi hna pawl khi kan member hlun pawl an rak si. Tu zong khin keimah ca langpar zeitluk ka si ka pastor te an ka ti ko la. Thia tete hi thli hran hna khin tlai hna ka rak ti tawn mi hna pawl an si mi khi. A reu tete khan sang taktak tete khan rak si cu. John Brown kan timi drum hna tum thiam ve mi pa zong kan mah bu ci CBC USA zong hi drum tum mi khi si le an thiat ning tete hi rawl an dolh lio hrawnghrang hna ka lei hna lut ti hna chuak la ti ka phang. Kha an jim ciammam te na hmuh ko nak hi an pumrual a sang pah tit an van i chap ah an mak kho tuk an i peih fatin khi langtlang khin tha ka pe peng ve nan mah le member ṭhing cio cu mu Biakhmun sang ka bu i a um lio kan bu ka ka ti te kan phun dang ruat lo te mu mai kha ka lai holh kan leh te kan ka ka hei ti le keimah ta cu si lo cu kan bu cu le kan bu i a um lio hme te kha Indiana i peih a van i zuam lai hrawng ah hmanthlak ka zoh ah khan cun keimah hmanh ka lau a theitu cu kan lau cu Biakhmun sang tia a si ciami pa kha ka zoh tikah ka lau bak lo cu. Amah ning te si peng ko la ka lau bak lo cu. Nizan kha lungtak si hnga maw? 2013 na kan tlawn lio le atu na kan tlawn he nai lo bak ka ti le kan nu ka chawnh. Mati nan ka ti le laksawng zong pek ka hau ti lo ka ti hna kha ka ti le. Laksawng lo rum lo cun rak tlun la tiah ka ti se lo ka dawhter tu kha. CS Song nih a ṭialmi mipem kan ca i a biapi tukmi te tuzan ah kan chim hna le philh hlah u. Caw le zu cu a ni hong phan i lampi ah zalam tlang ah an kal cio i mipi nih cun zoh si mipur ciomi lawngte cu kan si hna cu mipi nih zoh dih si. Hodah an zoh deuh lai ti nan ruah? Zu man zoh deuh lai caw. A ruang. A hlan nakin ngan deuh. Ruah ning nakin a ngan deuh. A hlan nak a ngan deuh. Ruah ning nak a ngan deuh. Zu nih a si kho la ti minung nih rak tuak bi bal nak a ngan deuh. Hmak petu nih an kawlmi cu public attention kha si. A ruang zam met le ngan can theih cia cu mipi ho dah thinlung la deuh ti cu hla zuamnak zong um peng ko si lo maw? Amah ah khan a rak thah ding. Cucaah cun Khrihfabu hi nan tampi. Khrihfabu hi hote bu dah hlasak thiam dah ti ai zuam men mi ding i pianphet ah a dirmi kan si hna lo. Nan Khrihfabu zong hi an nih bu nakin kan nih cu cu kan ṭha deuh ti a dir ding khi nan si lo. Nan nih bu hi midang bu ṭhathnempitu dingah san a tlaimi si ding tu ah hin Bawipa nih ai zuam ding an sawmmi hna nan si. Macu ca cun ser an duh hna. Cucaah cun hi Khrihfabu chung ummi member tuzan thawngṭha ngaimi nan dihlak nih um sertu ka si Bawipa nangmah caan rak ka ser ve tuah ti nan thlacamnak siseh ti kan sawm hna. An ser an em tikah ka ing kho ve maw? In herh ve maw ti kha nan fiang dih cang. Nangmah cu Pathian nih an dawt tuk i zei na si kha an hngal dih cikcek. Nangmah te i phisin lamang hlah, hau lo. Nai phisin i nangmah eh kai phisin ko ti na lungmui mi khi chikkhat na lungmui mi na a si lai na khin an lem mi te khi na rak thei lo. A kan lem cu khi ca kan upa pawl zong ka ti hna meeting nan tlai ah khin aw tiah kan van in hngah pah hna cu meeting cu keimah zong ka tlai ve lengmang ca khan ka theihthiam tuk. Nan van tlai ah khan aya Na chim ah khan kan in hngah pinah khan minute panga rau ṭhan ka ti. Sorry ka tlai ka ngaithiam u ti la ṭhu. Hmailei ka tlai ti la lo ti la ṭhu. Na pi le nai pu ta ṭhu tlanglawng nai pu ṭhu tlai cang ko cu minute panga van hngah chap cu a sual tuk cang. Kha kha ka hei chim duhmi si lo. Titer a har tuk. Titer a har tuk. Titer lo zong hi har tuk nain zeidah ṭha deuh ti cun titer lo ṭha deuh. Sining te nun he atu i thlapa hna dok khotu Minta pa nih khan video ai zeihmi ah khan a thar te chuah cu nin chun na tlak cu biatak a hmaanmi bak lawng ka chim la ti si. A hmaanmi lawng ka chim ṭih nunning hi titer lawng ten vawlei hi rak khat cang tikah khan a har tuk. Amah cu lawyer si cu Mah zaka khan datle kam van kai fak na thau ning cu van ti colh cang hna cu a muh ning bak khan. Biatak te kha a ruah ning bak ka chim cang cu ai nai rem ning cu timi kha tu cu ai na ka bak ning hei ti bantuk na cal cu mi bettetnak a ṭhat lai ning hei ti bantuk phunphai biatak ka chim cang cu nan mitthlam hei cuanter na ding nan biatak chim timi cu Kei zung caan ah khan biatak chimnak hmun cu le a herh lonak ah biatak kha va chim fial lo ahcun chim hau lo caah titer ti ka ti duhmi cu Evi le Adam kha zanlei ah Pathian nih van kawl hna le an sining an i hngalh tikah zeitindah an tuam? Theipi hna an in tuam te. Anmah can hna ngam ngai cu theipi hna an i tuam chung te can hna ngam ngai cu mah chikkhat hnangamnak ti kha zeizat man dak si hnga mu. Mi khi te khi kan i lunghmuih tuk. Sinain zanlei khan Adam kha lungcung a phurut van thu lai. Theipi hna cu na mitthlam van cuanter ko lungcung van ṭhut ahcun in la um. Tlek ko lo maw? Ti ter cu sau khan bak lo. Mi nih chimmi si lo ning pi i zumh rimi re a theih ning hi mak. Bawipa tlak ka si ti i cohlan hi a har natein a ṭha tuk kan caah zeicahtiah ser khawhmi kan sinak si ma kha. Ka chim tawn ka van nolh ve ko la nan nih he kan tawn ve khat nak hna si le Hakha Bible siang kai lio ah Chanthawng khi Mirang holh thiam an ti cu misin ka theih. Chanthawng Mirang holh thiam an ti le kai zumh cu mi nih an chimmi bak lo ka theih le kai zumh cu kai zumh ahcun mah zumhnak nih khan a ka hruai cang cu. Ca cu Mirang holh thiam pungsan khan ka um hau cang. I zumh hlah ning le zeihmanh poi lo kha bia theih kha. Zei bantuk na hmuh na theih nai zumh a si ahcun a si le si lo kha biapi ti lo. Ka thiam le thiam lo kha biapi ti lo. Mirang holh thiam in kai hmu cang keimah kha. Mirang holh thiammi kha zeitindah an nun ti ka ruah khawh tawk khan nun kai zuam hau le number one Mirang holh thiammi cu Bible siang ahcun Mirang cauk an i ken lai ti kha ka thluak nih theih khawh tawk si. Mirang holh thiammi an tuahmi tam ning hi vawlei cung ah khin Mirang holh thiammi cu caan chim Mirang caan chim cu sin an tuah tangka an hmu holh an let ta ko A tam tuk tangka hmuhnak a hmanmi kha kei ka thluak nih Mirang holh thiammi cu Mirang cauk, Mirang ca nai ṭialmi cauk ai ken peng la ti kha si ko. Hlasak thiang hniang hniang kim a pa kan librarian si. Ka kal le zarh chiar cauk ka va hlang le chan thawng zei hme cauk hin na hlan na ma chung rel lo hin le eh chawlehnak i va ṭhut caan ai um har tuk le rel ding ah ka ti ma khan phak kai tem le sabuti einak zong ah kai ken Mi inn lennak zong kai ken a piah na cu mah kha poi lo. Philh tikah khan khoika philh cu kan i thei lo cu thei ahcun va lak ṭhan si cu thlau ah ai cang philh kha. Philh in thlau i a van i can tik i ahcun a poi lomi lo na tein library ah khan tangka 25 va liam hauh tikah 25 cu nga nga lin in seh nga seh budi voi nga einak sabuti voi nga ei cu a rak fawi bak lo cu mah lio ah khan mah kha va liam lengmang. Cucu zeitik dah ai thawk ti cun chanthawng Mirang holh thiam ti an chimmi kai zumh in ai thawkmi cu cu mah hlan ah ka hman bal lomi te kha a thilri ning le a liampal tam ning le a mirang cafang fang kha hman ka vai chap lo ning a herh lomi thilrit pi kan mah i kan i phurmi pi khi a rih ning le hna hnawh ning Cucu keimah tlak ka si ve timi te hi na fah zong ka fah awk si ve ko lo maw? Na sawn zong ka sawn awk si ve ko lo maw? Na lungre theih zong ka theih awk si ve ko lo maw? Bawipa, umsertu na si. Ka lungre theihnak he na sinah ka ra a ti khotu si hna usih. Bawipa ka fanu hi cu si cang. Nu le pa fale kong ah lungre thei lomi kan um la lo. Lungthei lomi kan um lai lo. Tension naite ah Houston ah Fuller Theological Seminary i psychology a chimmi nu nih lecture a kan pek. Amah cu Taiwan mi si. Fourth generation chan linak i a fanu si. Kanmah bantuk chungkhar bantuk in a ṭhang ciomi si. Fale kong ah kan lungre thei. Zei ruangah? Thil kan sifah tuk ruang te hna cu kan lonh cio cang ko. Inn le lo kong kan lonh cio cang ko. Motor kong a si khawh tawng kan lonh cio cang ko. Zei biakna dah kan lungre thei? Pehtlaihnak kong kan lungre thei tuk ti si ko. Pehtlaihnak timi hi a khoika paoh ah a nifatin te a um pengmi si tikah hin cu nai pehtlaihnak nih khan na nunṭam phu kha a langhter peng tikah hin zeitluk i thil lo dung lo rian na van ṭuan ko zong zan lei na lawi na van pehtlaihnak pakhat te na lungthin cohlan zo sazia te si ahcun kha zan lei sang dihlak kha rawk si lo maw? Khakha si tikah hin ti nu le pa rethei tukmi lawng maw kan tuar, fale te an tuar ve maw timi vialte hi tuak tikah hin fale zong an rak tuar tuk ve ti. Lampi zong a tlawmpal ka chim pah bianuam ah. Vietnam pawl hi kanmah hlan ah 1975 ah an rak pem cang. Vietnam pawl hi kanmah hmaite a pem hnunung bik Asia mi an si. Vietnam pawl an fale hi zei ruang dah lih nan chim, nan nu le nan pa sin lih chim a ṭha lo, lih chim cu Pathian nih a huat bikmi ah ai tel ti i hal tikah an leh vemi pakhat cu lih kan chimnak a ruang pakhat cu lih i kan hlen hna lo cun kan duhmi zeitik hmanh ah tuah khawh ding kan si lo, kan nu le kan pa an kan senh lo. Pahnihnak, lih kan chim ah kan nu le kan pa nih nuam deuh ti kan hlen hna. Tuzaan tah zeidah ka chim ka duh? Na fa kha nangmah na thiam tawk in na chim, na cawnpiak ve, lam na hmuhsak ve. Na rian vialte na tuahmi pin ah khan na tuah khawh lomi caan kha hong phan cang. A hong phanh tikah mak hngal loin fale fom khawl hmangmi kha kan panic tinak si ma kha kha kan thinlung a stable ti lo, kan lungre theih nih a kan tei tuk cang. Na fa kha lungrethei tuk na va tuah ve hoi cang. Cu zawn te ah cun fashion nih a kan tim cu. Remh-ṭhannak repair timi pehtlaihnak Pathian in ai thawk i cu ai thawknak a hram bik cu Bawipa hi cu kei ka thil ti khawhmi pi na si cang caah nangmah umsertu kut ah ka fanu tlak hi kan ap a ti khotu minung kan si ha. Amen nan ti kho maw ti kho lo dek? Amen nan ti kho maw? Nangmah nih na ti khawh lomi hmun i na fanu na fapa a phak i na lungre theihmi kha phung si. Because na dawt tuk caah a si. Sinain thei bek burpi na ummi kha nangmah le nangmah thilrit nai khinh si. A ruang cu um sertu Pathian na bochan lo caah a si. Cucaah hika zawn ah hin tuzaan caan ah nu le pa hna fale he kan i pehtlaihnak kong pakhat ka chim bantukin thaizing ah zeidah cang lai ti kan thei lo ee ti. Thaizing ah zeidah cang lai ti kan thei lo caah hin a ti. Bible ca khin mi vun rel tuah u. James, James, James. Na mu maw James a ngan pali, a hme 14. Mu maw? James ngan pali, a hme 14. Zeiti? Van pe rih hmanh u. Kha mah chungah in thil pathum kan van char la lai cun kan donghter te lai maw? Pakhatnak, thaizing kong hngalmi nan um maw? Nan um maw? Sia Lal Cung Awi nih a kan chim tiah a min te ka van bunh. Keimah nih ka chim ti ka ruahmi zong khi vulei ah kanmah hlan a nungmi minung nih an rak chim bal ciami zong khi si ko la. Natein kan nunnak i rian a ṭuanmi pawl le kan theihnak a hramthok a si ahcun kanmah chimmi ka lo tawn. Le keimah nih ka theih hmasa bik i ka nunnak i rian ṭuanmi cu zingka ceuka na van thawh i a zeidong vialte nak i khua pakhat hmanh na zoh hlan na mit hmanh na au hlan ah khin na zeidah rian ṭuan hmasa bik ti cun na thluak khuadei cang khuadei cang lo ti khin na mit in na check na thluak nih dah check Nan ruat bal ma? Ha? Ha? Ah! Zingka i nai hngilh mi a van dih ah khin khua ceu ma ceu lo ti bantuk khin na mit nih ma ruah ma na thluak nih eh, thluak nih ruat i mit nih test a hman ma cucu thluak hi kan dihlak control tuahtu si cu bawlung chuih thiam kan timi hna khi phundang kan cun mi thluak ṭha si tinak si cu a thluak le ke nih zul cu biakhiahnak ngei lo khin khoika lei ka chuih la ti biakhiahnak um lo pi khin ke khi a cang thiam lo lo maw mah ve bantukin zingka na van thawh i piang kirker te khua na van ruah khua khan nai lom tuk awk si ti khi a kan chimh bal cu sialo cung oi nih zeicah thaizing kong zeihmanh na thei lo Bible Pathian bia bak si cu Bawi Jesuh Khrih nih Matthai ngan paruk a me 33 in a tangah thaizing a chuak dingmi thil he zei si lai nan theih lo caah nihin ni a chuahpimi hmanh he a za cang caah lungrethei in um lengmang hlah u a ti cu. Cucaah cun thaizing nih zeidah a chuahpi lai timi au man nan thei lo nangmah na nunnak lila man nih minmei an ti le fox a zaam le khi khoika um ti kan theih lo bantuk menmen khi si. Cuahcun zingka na van thawh i eh ka min cu si, ka nupi cu si, ka va cu si, ka dawr kha si, tuchun ah cu ka tuah bing ti na van theih ah khin nai lawm tuk awk si ti. Bawipa kai lawm tuk na ti awk si ti. Nai rongrang cu zingka YouTube ah khin ka follow le Start your day with the Bible and prayer timi nan nun hi Bible ca le Pathian bia in thok timi te khi auto te khin ka form YouTube ka van kau poh khan ai piah cemi zingka ka van me cui thla ka cam bal mi ah ai tel lomi pakhat cu zingka na van thawh ah hin Bawipa ka cuap le thli an i pehtlaih khawh caah hin kai lawm timi te khi kan theih ciomi cu si ko natein kan cuap i a rian ngan bik cu kan pum chung i a herhmi oxygen kan pum kan kan hnar le kan kaan dawp i kan pum chung dihlak kuat si. Thluak piahtana ngan bik ai thawknak cu thi a kal khawh ti lo le thli a zan thluak nih a hmuh ding a pek khawh lo tikah thluak a rawk i orhlei thluak a rawh ahcun kehlei kam vialte a zeng dih kho i kehlei thluak a rawh ahcun orhlei vialte a zeng dih kho. Neurology kong cu kan cawng lai lo, thluak kong cu kan cawng lai lo nain cu tluk i kan pum i a cawlcangmi organ thilri a tammi vialte tling te i an van cawl dih khawh tikah minung hi lungfim tein kan tho ti si cu. Cucu thil vialte nai hngilkar i a rak tawlreltu Pathian kha um sertu kan ti lengmang mi cu si i minung tampi cu kha ha khan Chicago zanlei ah ka, ka form ram sia chan thong na si maw si zei kan ti hnga ruah lo pin ka mithi kan ngei le nan Khrihfabu nan community in ruak nan vui kho hnga maw ziah zei bantuk mithi Bowling Green lei Kansas Charlotte Pindex hran sorry ah ummi kanmah Laimi company nih rian an fial le an company nih khin an rianṭuanmi kha hotel ah an chiah hna an ṭuan a dih khawh in khuadang ti ai ṭhialmi kha si le nithum ni ka rak tlung lai tiah zan zan an nupi le fale zong ṭha tein a chimh hna fano te ngeimi an si. A hawipa hotel ah an riak i tuzing rianṭuan kal za cang ti an van thawh ahcun a hawipa nih a tho kho ti lo cu te cu an nunnak liam. Laimi hmanh ah tam ngai cang si lo maw? Laimi hmanh ah tam ngai cang si lo maw? Nunnak ngeitu hodah si? Pathian. Tlak kha a ser, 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 a nung rih lo ti. Old Testament chimh ahcun biakam hlun chim ahcun ka thiam cem ti zong ai ti siangngakchia zong nih a thiam cem kan rak ti ve cu mithi Reverend Dr. Cuai Sang kha si. Old Testament ah hin Genesis ahcun Bawipa Pathian Bawipa Pathian a timi le Bawipa a timi le Pathian a timi le Bawipa Pathian timi hi a ṭialtu nih khat lo ti te hna kha kan cawnpiak caah kha ka bawm ko seh. Cu ia van kan chim i sernak tuanbia van chim ah khan tlak cu ai ready cang. Phung chim tu an 12 nan rel ahcun tlak in sermi kan pum cu vawlei ah a kir ṭhan lai i nunnak thaw cu a sertu Pathian sinah kal ṭhan lai ti kha aw. Cu tlak cu a um dih cang, a tling dih cang ko na tein a zeihmanh a cang khawh lo caah tlak kha a si ko i pungsan ti lawng a um i nunnak thaw cu Bawipa nih a van pek ah khan nostril an hnar bak in a thianpiak a ti le Sia Cuai Sang nih a kan chimhnak ahcun Pathian nih hin a chem ah hin ralring taktak i a chemmi minung pakhat si ti. A ruang cu nunnak thaw a si caah khan ti phu hei ti men i chem ah khan cun ti a hnar lo ah khan a hnar kam i a chuakmi thaw kha lung ah an va lut la le phatak phatak an per ve sual la ti phang tuk ti. Nunnak thaw si tikah khan a chemmi kha a hnar pawng i a chuakmi kha thingpel hna an lut la le tlang hna an au ve la ti phang tuk le ti. Minung sin lawng bak i pek ding ai timhmi si ca cu hnar chung te cun cu nunnak thaw te cu a van chem piak e ti. Cucaah cu nunnak thaw cu kan pum i a kan hlanh chung vawlei te hi a sunglawi tuk cu Pathian nih tinhmi ngei tein sermi kan si ti tunai ah thil ṭha tuah dingin sermi kan si caah hin Bawipa nih a rem ko a ti ahcun ti hi nan biatang den si zungzal siseh ti mithiang Paul nih a kan cawnpiak. Hebru ngan paruk a hme pathum ahcun Bawipa nih a rem a ti ahcun hmai kan kal kho ko la timi hi an biatlangpi si. Tette pakhat ka van khang ve la. Hriangkhan ah ralzaam dawngza le dawng 12 an kal. A um ciami Hriangkhan khuami dawngza le dawng thum an si. Thlantlang kang dih tikah khualam neih bik khuatlang thluan ṭha si an va fuh hna tikah 2023 kan tlun ah khin tiva bak an i kholh thil an sur ruang cu Hriangkhan za le inn thum i an din dingmi ti kha a zat ti hna lo. Inn za le inn 12 nih an pem hnawh hna tikah kan her tuk an ti. Tlang kan au lai, kanmah nih zeimawzat kan in pek hna lai le kan ser ko la tiah a va ral tlang i ti va lak ding, a tang a hor ummi, a sang deuhmi tlang lak ding project kan thawkpi hna la tlang kan au. Cu i ka chimmi cu hi thil a tlamtlinnak hnga ding caah hin annih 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 ti kan thluak kan ruah khawhmi vialte a ram a thawk bik le a donghnak i kan bia hi kan zumhnak in chuakmi siseh law cu bia cu Bawipa nih a rem a ti ahcun timi hi i tlaih usih ti hi ka aupi. Cucu keimah bak nih ka dirpi mi si. Sia Chan Thawng cu a piangthar tuk a ka timi an um caah a piangthar lo tuk a ka timi an um cu Thantlang ah Baptist pastor pawl cu an piangthar lo tuk timi ah khan keimah he ai tel bak vemi ka si le Christmas lai i tlang aa phungchim um cu Thantlang ah cun khuapi te theih khin loudspeaker khan phung kan chim cio le van chim dih i lakphak din van ṭum ah khin CJC piangthar bakmi chat chairman pa nih Baptist pastor ah piangthar mi nangmah lawng na si hei ka ti ve hoi cu aw. Cuahcun mi nih na piangthar piangthar lo tin cun piangthar chel chel thar lo chel leng a fawi bak lo Laimi hi cu kan duh le kan pianthar ter thurh hna kan duh le kan liberal ter thurh hna. Mah ca cun Thlantlang living chap pawl le Baptist chap pawl na piangthar thar lo ti ning khin cun na piangthar maw ti hal ah cu khoi ni kum ka February thla ah khan ka piangthar le March thla khan cun ni 20 hrawng kha cun piangthar lo le ti bantuk khin a hal ding phun khin kan um. Na keimah hi ka piangthar lo thar lo ti nakin thil a biapimi kan tuah i minung sinak i kan tuakmi a hram a thawknak hi Bawipa nih a rem a ti ahcun ti hi ka chim peng. A donghnak zong ah Bawipa nih a rem a ti ahcun ti ka chim peng. Zan zan zongah hawile cun zong ka chim. Pathian min a rak i hruhmi pawl kha capo, capo kan rak saih tawn hna Laitlang ah khan maw mihrut hna kan rak ruah tawn hna. Sinain Bawipa min i a hrut ti kan ruahmi hna an si zongah a zeidang vialte nakin thlacam ai hruhpimi an si ahcun zeidang nang ka hngar deuh cang hna ka ti. Zeicahtiah Bawipa nih kha bantuk minung kha kaltak deuh hna lo. anmah theng cung si lo hmanh ah an camhmi le an pawngkam ummi sin Bawipa thluachuah chuak peng. Cucu kan nun nih tette khan ding tam tuk ka theih. Cucaah cun zei kan tuah paoh Bawipa thawng in ti hi kan kaan chuak deuh seh ka ti. Kan fale hi nu le pa nih zeidang talpi nan va chim khawh lo hmanh ah hin an ka in Jesuh nih an dawt, Jesuh nih a ka dawt, Bawipa thawng in si ko seh timi biafang te hi tam chinchin in chim cio hna sih ti sawm kan duh hna zan caan hi. Zeicahtiah thaizing kong a hngaltu Pathian lawnglawng a si. Thaizing kong hngaltu Pathian lawnglawng a si. America nan company nikhat ah hin 150 ai thok. Cu ve bantuk company zakhat he an dong ve ṭhiam peng cu. Hi tluk ram lian hmanh an zeihmanh te chia lo. Kan phak kai store ngan pipi kha tu hi gym ah ne cang dih cang kan nih khua cu. Online i thlen dih cang hna. Blockbuster ti kan phak ka i video khuai hlan i kan rak kal lengmang i video khuai kan hlan nak Blockbuster cu Netflix nih hin kha kei company ka tuah duh ning hi nangmah bantuk si lo online na si la le nangmah tu hi a ngei tuk cangmi minthang tuk mun sa kan i phone la le nanmah he in share kan i hrawm la le tiah an rak sawm le Blockbuster nih nangmah Netflix zeihmanh min ngei lomi keimah cu vawlei cung pumpuluk blockbuster an ti ahcun a khuai hlannak movie vialte ngei cangmi nih cun nangmah cu ma ka share cu kan hrawm la ti la duh lo le kum hra chung blockbuster cu ek nan hmuhmi si cu kan hmuhmi atu Netflix cu a share ngeimi hmanh nih Netflix kum a luan ciami kum hra share khat a ngeimi share zakhat a ngeimi cu tu ahcun mirum ah na chuak kho ko cang. Kha bantuk ṭhiamṭhiam ka si. Thil kan duh tukmi dawr ah hi cu a paw thar bak kan ti le iPhone 16 kai cawk ka lawipa ah khan news ka van zoh le 17 kong an rak ceih cang. Nang hngalh ding ah cu chungah hin aw dawtmi u le nau hna kei cu tlak ka si ti lungput te nih hin a kan remh khawh bik dakaw. Kanmah le kanmah remh si ti lo a remhtu Pathian kut i kan umnak hmelchunhnak cu ma cucu a si. Thaizing ah zeidah kan si lai ti ai hngal lomi nih hin kei cu tlak ka si umsertu Bawipa nangmah nawl si ko seh. Ka fanu ka fapa zong nangmah nawl si ko hna seh. Nun hi a biapi tuk a sunglawi tuk hringhran. Vancung khuakai kan duh dih. Hmaan ko lo maw? Vancung khuakai kan duh dih. A hmaan. Sihmanhsehlaw zei ruangah Pathian nih thil ṭha tuah cu kan fial ne? Hihi a ṭha ko tiah Pathian nan zumhnak thawngin an pekmi hna thluak in nan ruah i a ṭha ko ti nan ruahmi tuah lo kha zeidah si ti? Sual si ti. Nuncan ziaza ṭhat lo in kan cawnpiak i sual an timi vialte pinah khin Bible ca nih sual bak i rak tuahmi cu tuah lo sual rak si ai. A ṭha ko ti hngalh komi tuah lo kha tuah lo sual rak si. Vancung khua kai cu zungzal nunnak a sunglawi tuk. Zei ruang dah vawlei cung thil ṭha tuah kan fial ne? Vawlei cu biapi lo zungzal kan umnak hmun si lo ti zei ruang dah thil ṭha tuah kan fial ne? A pahnihnak cu ka van chim duh. Khai biak van hal pah tuan hala a sau pah cang a. Bia hal ding man ti deng teu te kan zohmi pawl kan uar bak hna cu makha pawl kha kan hrial hna. A sir nawn te ai thuimi pawl kha ka van in kawl hna la mu. Joshua pa he hmai cu ma ṭhu van hal ko ning. Vancung khua khin Pathian sermi minung hi kan ṭuanvo zei hlah um tiah na ruah? Zei hlah kan tuah nin hna la? Ah. Bible cu cung vancung ah cucu nan tuah te la timi a kan fialmi pakhat tal um maw? Ah, mah kan thangṭhat la ti si le Bawi Jesuh Khrih tlanh lio kha sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh a timi cu a um cun a dawtmi hna umnak vawlei ah remnak um ko seh le remnak mi le mi karlak ah sertu cu thluachuakmi nan va si dah ti zong kha ai zul viar. Atu ah biahalnak ah vancung khua i kam va co te dingmi cu kanmah ca lawng te a si cang i vawlei cung i kan thluachuah bik Pathian ca i nun thluahmah tu kha rak si ve ai. A ruang cu vancung khua ah nangmah duhthimnak herh ti lo. Ka tuah la tuah la lo ti a hau ti lo. Nihin vawlei ah cun nangmah tein hi tuah ning hi tuah hlah ning thimnak nawl na ngeih caah hin hi vawlei nun hi a sunglawi tuk. Cucaah Exodus a ngan 23 a hme 25 na rel si ahcun Bawipa Pathian lawng kha nan biak lai i nan ei awk ti le rawl vialte thluachuahnak kan pek hna lai i nan dam lonak vialte kan lakpiak dih hna lai. Naurawk an rak ṭih tukmi in kan khamh hna lai i thluachuah vialte lakah vawlei thluachuah ah a sang bik an ruah zungzalmi cu nunsaunak thluachuah kan pek hna lai ti. Cucu vancung kong cu nunsau le nuntawi um ti lo cu aw. Khoika kong dah chim? Vawlei. Nunsaunak thluachuah. Ka ni he tar ngai cang keng kul te hong kan leng lamang cu. Kan no deuh lio he kei inn he a thingkuang chiahnak sile Chanthawng te chung hi zu ding an um lo ti si le mah ka cun thingkuang te he a phim le tangka te he tom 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 na chiah lengmang le kei nih khan video zohnak ah khan a bauh zia te kha ka rak thiam le a video zohnak paoh khan thingkuang khi sobul bauh hau lo te khin ka tuah le kut te khin ka samh khawh thir te khin a ning te ka rolh lo kan rak thir piak lengmang mi te ka rak um. Pastor ka van ṭuan hnu khan thong te ka ṭa le ka pa le nih an ka kaltak viar cang. Kei zong kal ve ka duh ko vawlei ah hin kei ka nunchan zong um ti lo. Kal ve cang ko ning a ka ti. Ah, na um ah thluachuah thla na kan campiak ti cu lungmuh hi cun kan chim cio cu kan ruat sai tak lo ma kha kha. A chim kha tam tuk cang le. Kan i na lungtak sa kei zong pastor ka si cang aw hlan lio bantuk ka si ti lo le pastor te cu Pathian nih nan thlacamnak kan leh piak hna lai tiah a kan timi si le keimah zei bantuk ka si zong si lo zong a thla ka cammi cu Bawipa sin phan bak he aw nan cammi phan ve cio cio ko nain a hlei rian fialmi ka si ka ti kan campiak tak la ni thla van i thim ka ti a piat bak i bia hala ca piat ten li hau ve cang caw voi tam cang le ca kei cu vian hle tuk tak ka ngah ti lo tu he ka rawlṭam ti kha van pek i um rih ko seh ti ngah ti lo ka ṭam na ti kha ei bak atu ti bantuk khi ka uar cang le ka ti bak ani chim ka ti le khan chim sawh ka chimmi le a taktak phan cang timi kha lunghong fim le ruat le thawngte khi ka tu le hna khe nau an ken ka si le an nau ngeih tiang khi van i ruat ta rih ning ti hoi. Zei ruangah dah khat tluk in nun hi a biapitter cu Bawipa nih sullam ngei tein sermi kan si ruangah a si. Nangmah khi nai ruah ning bantuk hin na derthawm lo ee, nai ruah ning bantuk zong khin na lian ngan lo. Bawipa nih an timhpiakmi te tu ahcun nangmah an tluktu pakhat hmanh um lo. Pathian bia si. Special dih kan si. Zeitik ah dah kan lo tiah cun mi hngar kan hman tikah kan lo. Kanmah ta si lomi mi si kan duh tikah khan kan lo. Kan ngeihmi ah kan lung si lo, kan ngeih lomi kan cuanh tikah kan lo. Kan thil kanmah tein a rit. Si ko lo maw? Cucaah cun ka chim lengmang cu cuai timi cu thil cawk caan ah hman phung si le thlai phung si ko ee. Sinatein mah nupi le hna cuaithlai, mah va le hna cuaithlai timi khi bianuammi kan hei chim pah caan le bia le lam ai tlaih caan khi cu a poi lo. Sihmanhsehlaw na thinlung tane ah keimah caah ṭha bik Bawipa nih a ka pekmi si ti hi dakaw tlak i kan rian cu si cu. Cucu bantuk cu Bawipa nih ser thluahmah a kan duhmi kan si cu. Amen. Amen. Cucaah tuchun caan ah hin thaizing kong zeihmanh kan theih khawh lo caah hin nihin na nunnak te ah hin hihi cu a ṭha si ko tiah an hngalhter i tuah khawhnak an pek sin vawleicung mi van ṭhabik na si tinak si cu. Na hngal lawng na hngal i na tuah khawh lo tal ah tuah khotu ding chimtu na si rih ahcun tuah khotu ah nai tel ve rih hoi. Cu si lo khi an tuah ah khan cun ka thih ni sa ka hoi ti pungsan i Jericho vam vampang an sak lio i miphun pahnih hna cu zei thla an lawh te reng i nau si hei ti pungsan i ummi kha Tlang kan aunak kip ah hin an chim cu. Nain Pathian nih kha hna zong kha hmannak hna um ve ka ti. Khrihfabu ah hin rian kan ṭuannak zongah innchungkhar rian kan ṭuannak zongah ngiatu khi kan um ve. Sinain kha ngiatu pawl tu kha thil ṭha chuak sual la ti thin an phan i an ngiat si cun kha cu Satan ai tel cang caah a minung kha kan hua lo i Satan cu kan doh hau. Kan fianthiamnak ding Bawipa nih kan umpi seh. Mibu rian kan ṭuannak paoh ngiatu an um hau i ngiatu cu kan palh sual lonak hnga ding i ralrin petu an si. An herh ve lengmang cu phun 12 cungah phun hnih te kan um lengmang. Sinain kha hna kha zeitik ah dah Pathian nih a cohlan peng hna ti ahcun thil ṭha a chuak ko tikah a fian tikah khan an ṭang ṭhan lengmang. An in nuar thai bal lo. Si ko lo maw? Bu ṭhen ko si ti bantuk ruahnak khan ngei bal lo. Keimah duh ning si lo cun ti an um bal lo. Israel phun 12 kha phun nih an um men ko la, an ngiat la, an zoh na la. Kha hna kha rianṭuantu pawl nih um khi hna nih an kan ngiat an kan zoh ti an i ralrin i an kalnak ding lam a hmaan deuh i an i zuamnak ding i bawmtu ding ah Bawipa nih a hman hna a fiannak cu an i ṭhen thai lo cu. An lut ṭhan cu, an ṭuan ṭhan cu. Covo Kanaan ram phawt zongah an i tel ve cu. Zei ruang dah an phawt ve hna ti cu an i tel peng cu. Kannih cu khakha sin kha kan phan kho tawn lo. A zeicahtiah cun Bawipa kut ah zei paoh um ko ti kha a donghnak kan biakhiaktu ah kan chiah tawn lo caah khan si. Kanmah kan ṭhawng tuk tawn. Kanmah kan ruah kanmah an rak si lo ma kha kan ralpa Satan rianṭuannak kha rak si lengmang. Dawtmi u le nau hna, ni ni chun caan ah tuahmi sual le tuah lo sual tiah camping crusade kaimi cun tampi nan tuah lai. A donghnak bik i a hnu bik i van char ka duhmi cu zeidah a si? Ni ni chun caan ah hin hi Khrihfabu a pekmi hna hi nan Khrihfabu si. Nangmah Khrihfabu bak si. A dang Khrihfabu khi na hngarmi hna zong um la, zei na rel lomi hna zong um la, vawlei cu khua na ruah caah a si awk si. Sinain nangmah na Khrihfabu ah hin hihi a bau ti na hmuh si ahcun anih nih tuah lo ruangah a si na timi kha a poi lo nain keimah nih ka tuah awk si ve ti an hngalhtertu ti na cohlan si ahcun Pathian nih serhram an thawk caan si mu kha. Kan fiang khawhnak Bawipa in thluachuah kan pe seh. Voi tampi cu zai hlau, vei hlau, a hmaan lo ti lawng kan cawnpiak kei cu kha kha ka lonh. Zai u! Soi u! Mawhchiat u! Sinatein a donghnak ah keimah nih te hi zawn ah hin zeidah ka ṭuan awk si timi te kha na ruah tik i Bawipa hi zawn ah hin kei teh zeidah ka rian si ti thla na cam tikah khan you are the clay and then God is your potter. Nangmah kha cet taktak cet sit ah na van i cang i Pathian kha um sertu taktak ah na van chiah tikah khan na nun hi a hlan i sawm man kha tu cu zanga lo in na siang ti lai lo. Cu tluk in Bawipa hmai ah sunglawi cang. Si ko lo maw? A hlan i kan zai tiang kan phun tiang lawng in kan tan chungah kan cun zuar hmanh ah khan ka man hnga maw man lo ti kha nangmah nih cun na ruat ti lo le mi dang i rak hmuhnak ah cun ai khi hna dawng an pe men ti ai Bawipa an lam va cuanter ko hna ti ceu ding lawng khi kan si. Thlauh duhnak thinlung khi cu a pel ti zong khi um lo. Va kalnak ding khua pawl zong ka thong ai thannak khana chung ra la le kha aw rak ra ding aw ei ti chan khat chuai cu bantuk minung si ding cu zei ruangah nangmah ruang si lo cu Satan nai kei kar ruangah si tlak si ziar ko lo khan hmettu Pathian si loin hmettu Satan na ngeih ruangah si cu si lo maw hlorhtu Satan ngeihnak he aw van phak ding i tlak i pat patnak si cu mi khi hlorh lomi tete thlak sualmi cu a rawk fawi deuh cu a rawk mi khi a dim deuh na ti tlak cu a sang chin lengmang la tlak nak te khi Tuzaan ah ahohmanh kan i ti duhnak um lo. Keimah bak nih ka ton. Zeitik ah dah Bawipa nih a ka ser ti cu, oh Bawipa hi thil vialte keimah nih hin hi zawn te rak ti deuh ning law, keimah hi ti deuh rak si ning law, tampi ai dang kho ko ti ka van cohlan ahcun Bawipa bia chim cu sia na tlai lo te. Um cu a tlai ti um lo. Thih lai ti hmanh ah khan bia ka khat an chimmi khi chan chung khi Pathian sin a rami bia si cun va chim ṭhan si cu. Pathian sin a ra lomi bia cu nazi 50 au zongah ho sin hmanh ah a nung lo. Si ko lo maw? Huam na lo i aumi hmanh khi Pathian sin rami si ahcun a nung cu. Zawn ah tlangau dan kan chim hna la. Zawn ah tlang an theih sul la ti do phan cu ka tluk ning na ve khuapi kha. Nan Pathian nih fialmi ti si lan theih viar la na thleng viar la ti nang tuk cu. A chimmi bak an thei le a thina minung zeitluk thina zong Pathian timhmi cu mun thleng khawh si lo cu. Cucaah nangmah in nai tel ve lo tu kha nai sungh bia si. Kan thinlung te ṭhum hna usih dawtmi u le na hna. Nai tel ve khomi tu khi lawmh ding si zeicah Pathian planning cu kai thleng hlei lo cu. Cu chungah kan nun chung te i tel ve khawh ding in sawm kan si. Ser khawhmi siam khawhmi si hna seh tiah kan duh. Cucaah ahodah na si an ti cu Bawipa caah cun kei satlak ka si. Thil ṭha Bawipa nih tuah khawh ding a ka hmuhter i tuah khawhnak ka ngeih a si ahcun nihin ni ka tuah caan si thaizing si lo timi kha Baibal ah tuzan kan cawnmi si. Aho fa dah na si? Kan min te pawl cu cozah le minung hawi sin i kan i chimnak sawsawh a si sinain kan nun tlaihtleng i kan nih cu Pathian fa kan si. Asia menmen kan si lo, Kawlram mipe menmen, refugee menmen kan si lo, Pathian fa kan si. A fa hrimhrim kan si ti caah cu Pathian fa a simi cu zu te hmanh si usila Pathian thawng khin mi vialte nih cuanhmi ah kan chuahter khotu si. Psalm 37 Bawipa kha na lungthin dihlak pe law na lungthlitum kha pe law ti kan man rel deuh si cun na ṭhatnak pelpawi te kha chung ngai bantuk na ceuter lai ti amen. Kannih cu kan ṭhatnak pelpawi te kha Pathian nih chunlai bantukin ceuter loin kanmah nih khan a ceu a hmu sual lai lo ti kan chem tuknak ah khan a dap ah i cang dih. Mah nih kan chem tuk kan mei kan mei kau mi kha a dap ai cang dih. Sihmanhsehlaw Psalm 37 cun na ṭhatnak pelpawi nangmah hmanh nih nai theih lomi te kha ti mi nih khan an van chim te lai. Chunlai bantuk a ceu te lai. Vawlei ceunak nan si, kheng khuhmi bantuk nan si lai lo. Mi nih hmuh khawhnak nan si lai. Cucu a ceutertu zong cu amah Pathian kha si te. Johan a ngan hlei nga, mi zeihmanh nih keimah he an i pehtlaih lo si ahcun zei thei ṭha hmanh an tlai kho lo ti cu aw. Satan nih a tlaiter khawhmi thei a um ve sihmanhsehlaw cucu sau a khan lo. Cucaah a hmunmi thei va tlai u a tinak ah hin Bawipa sinin a rami thei kan tlai khawh nakhnga dingah hin a tang rihmi kan caan hi a biapi bikmi caan si, sunglawi bikmi caan si. A luan ciami kan caan vialte cungah kan i lawmhmi le kan ngaihchiatmi ai cawhmi tampi um hmanh sehlaw a tang rihmi kan caan lakah caan ṭha bik si i cu chungah hin kan lo hma cio ah hin ser khawhmi si i zuam hna usih ti hi chim ka duhmi si. Tlak ka si kan ti tikah minung menmen nih hleimi tlak kan si lo aw. Pathian ca lawng ah tlak si ding kan si. Cucaah American ram lai pa pawl nangmah le nangmah kha nai za ve ko Pathian nih a ka um ve pi ve ko ti nai ruah lo si ahcun pa rual biaruahnak khin va ṭhu tuk hlah u. Theithiam maw? Pa rual biaruahnak i kan ṭhut paohpaoh ahcun Peter nih Jesuh a hlawtnak i ai can bantuk khan kan cang la. Peter zong kha pa rual biaruahnak dawh langpar rin theih le Jesuh an timi pa cu a zultu zong nih an hlawt dih cang. Thaizing an thah la le a ca a dih ko cang timi kha a va theih tikah khan lungdong hlawt ve ko cu. Pa rual Laimi pa rual kan biaruahnak hi aw a mak lomi tam tuk. Biaruah a nuam capo khan dong ko seh. Sihmanhsehlaw pa rual biaruahnak i ṭhut dingmi nih rak sermi na rak siammi si kha cu na paam tuk. Na hawipa caah tlak na si lo nangmah kha Pathian ca lawng ah tlak na si. Nu zong mah khan an si ve ko. Nu rual biaruahnak ah khan ruak u bianuam chim ko mi kong zong ceih ko nain siam lengmang mi va si hlah u. Zinglei i nambat 2 si zanlei hong lawi nambat 6 hna rak si lengmang kha Bawipa sermi kan si lo. Mah ca cun tuzan caan ah dawtmi u le nau hna Baibal kan van relmi vialte hram a thawknak cu sertu Pathian a um. Nang le kei sermi kan si. Voi khat ca za lakin sermi kan si lo. Aw, ser lengmangmi kan si. Ser lengmangmi ah hin ser khawhmi si hi a hau. Cu ser khawhmi sinak ah hin zumhnak ai tel i ruahchannak ai tel. Bawipa a ka sertu si ti na theih cun na tonmi thil le a thuk bikmi muihnak horkuam hmanh ti phan selaw na lungre a thei ti lai lo a ruang cu Bawipa kut ah na um. Kum 20 thongtla ciocio mi hmanh hi Bawipa kut ah ummi tlak ka si ti ai theimi cu zinglei a tho thla a cam kho. Hla a sa kho le a khaan te amah si khawh tawk in a thenh kho. Kei tlak hi cu zeihmanh ruahchannak ka ngei ti lo, cunglei bawmtu zong ka ngei ti lo timi Kentucky thongtla pa cu a khuahmul hi can sila a cung a phi hi vak le cu bek zong huam lo. Na tonmi ai khat ko lai nain um sertu tlak a ngei le ngei lo cu kan i dang tuk. Vawlei ah hin zeitluk na zumh ko zongah na ruah lomi harnak zong na tong men ko lai. Mipa pakhat nih na fale ca thlacam bik kan buan a si a ka ti a Mary lu ah ang ka ti te fale na nangmah kan Khrihfabu na fale sual bik an si ang ka ti te. Mah kong ka chim ka ka ngaihchia ngai. Job kong hna mi nih cutin cutin an ka ti lang ṭhat lonak vainam vialte na nangmah hi na Pathian na zumh ruang a si ti an ka ti tikah ka lungdong a timi khi a si taktak mi ce cang kan lungdong tak cu kan i zuam sek ko kan zei sek ko kan ti nain mi hna nih kha ti an bang kan ti pa pa rual biaruahnak hna hi nangmah mi zei si lo nai palh tuk cu ti an bang kan ti cham kan lungdong ti lungdong fawi ti cu ka van theihthiam ngai. Sinain ka ruah ṭhanmi cu Bawipa nih thak ran cang rih seh tiah ka duh caah a si ka ti ti ka sin bak a tette khanmi si. Ka ti le siapa thla ka cam ṭhan ti. Bawipa ka fale an sual tuk tiah an ka ti na sinah bawmh kan hal sinain na kaltak hna lo ti cu ka zumh ko ti khan ka campiak hna le tu ahcun nupi le fate he innchungkhar te an um le an cungah lungretheih awk ngei lo pinah bochan awk tlak tiang ka fale cu chungkhar an dir dih cang ti le thlacam ka daithlang chin lengmang na tu hi thlacam ning phun dang tu hi ka hngalh khawh nakhnga rak ka chim ti te hna kha bia a ka ruahmi minung tampi an um. Dawtmi u le nau hna, na tonmi khi hawi tonmi he ai lo ko la. Hawi tonmi nak zong har deuh ko la. A ṭhatnak a si zongah khin um sertu Pathian nih a sersiammi chungah kei hi tlak ka si na timi lungput le tlak sertu pa tel lomi lungput cu a ton ning vialte ai dang dih. Cucaah thaizing kong zeihmanh ngei lo nang le kei nih hin Bawipa kut cung te ah hin tlak ṭha te si i zuam hna selaw sernak chungah hin zumhnak ruahchannak a um i ruahchannak timi cu a hmunmi thil pakhat ai tel i cucu Bawipa nih a tuahmi ka caah thil ṭha a si ko ti cohlan khawh lengmang hi si. Lawmhnak zong ah hin Bawipa nih hi zawn ah hin zeitindah ralrin a ka chim duh timi thlacamnak ngeih te hi si. Ṭhanchonak zong ah hi nih hin zei thil chia dah ka cungah a chuahpi khawh ti Bawipa sin i ralring te thlacam khawhnak te khi si i huatlaihnak hna si sual maw mi mitkemnak hna ka si sual maw ti te hna i ralring te nun khawhnak te hna hi Thiang Thlarau sin na ra tawnmi a si. Cucaah cu ruahchannak kan ngeihnak thawng cun intuar khawhnak zong hi Bawipa nih a kan pek i kan ca i a tinhmi thluachuahnak phak khawhnak ding lam ah duhsah tein kan kal hna tikah hin kan vulei thilrit zong a zaang i kan nun zong hi man a ngei i kan pawngkam mi hna ca zong hin cite bantukin kan al dingmi kha hi vulei kan nun chungah Bawipa nih tinhpiakmi kan si. Macur si hlah selaw vancung khuai rak lak cu a ca a fawi tuk. Khamh i vancung kai ti dih cu a ca fawi tuk. A rat hnawhchannak le khamh kan sinak cu vulei ah hin a ka thangṭhattu le ka pennak kauhtertu si hna seh timi si. Cucaah dawtmi le nau hna, thaizing rianṭuan na tho lai na kal tikah tangka sal ka si lo, keimah Bawipa sal ka si. Ka kut hi ṭuannak ding ca Bawipa nih a ka pek sinain tangka caah sermi si lo. Ka nun thaw vialte hi Bawipa nih amah min chimnak ding caah lei ah ka pek. Bawipa zei bantuk dirhmun dir ning nangmah umsertu cu ka sin na um caah ka hna ngam ko. Ka nupi, ka fale, ka chungkhar, ka salawh rualchan, ka Khrihfabu nangmah kut cung kan chiah. Hi cung i na tuahmi thil a hmete zong ah hin tel khawhnak lam ah cun kei zong hi telternak rak ka pe ve. Ka nupi, ka fale, ka va zong telternak pe ve hna. Santlaihnak pelte kan ngeihnak hmun ah hngalhternak rak kan pe. Mah ti na thlacamnak siseh law Bawipa nih an sernak ding amah rian cu zeitik hmanh ah tlolh bal lai lo. Tuzaan kan theihmi thawngṭha Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.